Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր քառասնօրեայ պահքի հինգերորդ կիրակին է եւ կը կոչուի Դատաւորի կիրակի։ Այս կիրակին ալ, սիրելիներ, անցնող կիրակուայ տնտեսի կիրակիին խորհուրդի նման խորհուրդ ունի իր մէջ։ Ըսի, տնտեսի առակի ժամանակ մենք ենք այդ տնտեսը, որ Աստուծոյ տան մէջ, այս երկրի վրայ, քրիստոնեայ որ կնքուած ենք, Քրիստոսը ընդունած ենք, չի բաւեր միայն խօսքով քրիստոնեայ ըլլալ, այլ նաեւ գործերով պէտք է ցոյց տանք ու մանաւանդ ողորմածութեան գործով, ողորմութիւն կատարելով, իրարու հանդէպ ողորմած գտնուելով։ Սակայն մարդ կրնայ իր գործերով հպարտանալ, որովհետեւ պէտք է լաւ իմանանք, որ գործերը հաւատքի արդիւնք են եւ ոչ թէ գործերով մարդ կրնայ փրկուիլ։ Բայց նաեւ հաւատք ունենալ ու չգործել, այդ ալ մեղք ունի։ Ուրեմն, սիրելիներ, մեր մէջը միշտ հին մարդը կայ, որ մեզ դէպի մեղքը կը քաշէ, դէպի հպարտութիւն, դէպի ոգրամոլութիւն, դէպի փառասիրութիւն եւ զանազան մեղքերու։ Ի՞նչ պէտք է ընել։ Ան է, որ, սիրելիներ, մեր խիղճը կը տանջէ։ Եւ դատաւորի այս առակով Յիսուս ցոյց կու տայ, որ պէտք է մեր միտքը, որովհետեւ դատաւոր է մեր մարմնին ու հոգիին վրայ, պէտք է միտքը ոչ թէ հեռացնել հոգիէն, այլ ենթարկել, որպէսզի միտքը չգործէ այնպիսի մեղքեր, որ հոգին տանջուի։ Եւ Յիսուս կը պատմէ այրի կնոջ եւ դատաւորին առակը։ Ի՞նչ էր այդ դատաւորը, Աստուծմէ չէր վախնար, մարդոցմէ չէր ամչնար, սակայն կինը, այրի կինը, մնայուն կը խնդրէր, որ իր դատը լուծէր։ Եւ որպէսզի լռէր այլեւս այդ կինը, անոր համար դատը տեսաւ։ Ահա, սիրելիներ, այդ այրի կինը մեր խիղճն է։ Մեր խիղճը, որպէսզի հանգստանայ ու այլեւս չաղաղակէ, պէտք է մեր միտքը, դատաւորը, կարողանայ, սիրելիներ, մեղքը մեզմէ հեռացնել։ Երբ որ մենք մեզմէ մեղքը հեռացնենք, այն ատեն, սիրելիներ, մեր խիղճը կը հանգստանայ։ Որովհետեւ եթէ մարդ բարիքներ անգամ ընէ, ողորմութիւն ալ բաշխէ, ինչպէս Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ Առաջին Կորնթացիներուն նամակի 10-րդ գլխու մէջ, սիրոյ ճառի մէջ, որ նոյնիսկ իմ ամբողջ ունեցածս աղքատներուն տամ, բայց սէր չունենամ, ոչինչ եմ։ Ահա նոյն ձեւով, եթէ մարդ նոյնիսկ բարեգործութիւններ ալ ընէ, բայց եթէ իր խիղճը զինք կը տանջէ իր մեղքերուն պատճառով, անիկա, սիրելիներ, չի կրնար Աստուծոյ դիմաց արդար կանգնիլ։ Եւ նաեւ շատ կարեւոր է, որ աղօթք ընէ հոգին, սիրտը, միտքը, այսինքն աղօթենք, սիրելիներ, մշտապէս անձը խոնարհեցնելով եւ ոչ թէ անձը փառաբանելով։ Եւ Յիսուս այսօրուան առակները կ'աւարտէ փարիսեցիին եւ մաքսաւորին առակով, թէ ինչպէս փարիսեցին կանգնեցաւ տաճարի մէջ եւ սկսաւ ինքնագովութեամբ զբաղիլ, մինչդեռ մաքսաւորը խոնարհեցաւ, կուրծքը ծեծեց եւ ըսաւ. «Ներէ ինծի, Տէր, մեղքերս, մեղաւոր եմ ես»։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Մաքսաւորը արդարացած տուն գնաց»։ Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, եկէք փոխանակ ուրիշներուն վրայ դատաւոր ըլլալու եւ մեր մատը, ցուցամատը երկարելու անոնց մեղքերուն վրայ, եկէք մենք մեր անձին վրայ դատաւոր ըլլանք։ Ահա եկեղեցին ասոր է, որ կը հրաւիրէ մեզի։ Դատաւոր ըլլանք մեր անձին, տեսնելու համար, թէ ինչպէս մեղքերու մէջ ինկած ենք, եւ այդ մեղքերը մեր խիղճը կը տանջեն, մեր հոգին կը կրծեն, եւ անոր համար ետ դառնանք զղջալով, ապաշխարելով, որպէսզի Տիրոջ ողորմութեան արժանանանք։ Այդ ժամանակ է, որ մեր խիղճը պիտի հանգստանայ ու հոգին զօրանայ։ Այսօր, սիրելիներ, ինչպէս նախանցնող շաբաթներուն, պիտի երգեմ այս հինգերորդ կիրակի օրուան Հարց շարականը։ Հարց շարականները կ'երգուին առաւօտեան ժամերգութեան ընթացքին։ Եւ այս Մեծ Պահոց կիրակիներու շարականները միայն Մեծ Պահոց օրերուն կ'երգենք։ Եւ այս բոլոր շարականները գրած է Սուրբ Ներսէս շնորհալի հայրապետը, մեր սքանչելի հայրապետներէն մէկը։ Վեց տուներէ կը բաղկանայ, սիրելիներ, այս շարականը, թարգմանաբար ձեզի ընթերցեմ եւ ապա երգեմ։ Առաջին տան մէջ կ'ըսէ Սուրբ Հայրապետը. «Մեր փրկութեան օրինակին սկզբնաւորութեան երեւեցար Մովսէս մարգարէին, աստուածային բոցով վառելով անկեզ մորենին իբրեւ նմանութիւն կուսական ծնունդին, օրհնեալ ես մեր հայրերուն Աստուածը»։ Ինչպէս որ, սիրելիներ, Մովսէս, երբ անապատի մէջ էր, տեսաւ անկեզ մորենին, մորենի մը, որ կրակ կը վառէր, բայց չէր սպառեր, այդիկա, սիրելիներ, խորհրդանիշ էր Քրիստոսի կուսական ծնունդին, որով Քրիստոս ալ Աստուածամօր մէջ էր, բայց չէր սպառեր զինք։ Աշխարհ գալուստիդ օրինակ, քո աշխարհ գալուստիդ իբրեւ օրինակ, Մովսէսը Եգիպտոս ղրկեցիր հին Իսրայէլը ազատելու, խորհրդանիշ գառնուկի արիւնով, ինչպէս դուն ալ Աստուծոյ գառնուկ, քու կենարար արիւնովդ նոր Իսրայէլը փրկեցիր, օրհնեալ ես մեր հայրերուն Աստուածը։ Ինչպէս որ Աստուած Մովսէսը ղրկեց Եգիպտոս, որպէսզի Իսրայէլը ազատագրէ, եւ գառնուկին արիւնը, ուրեմն արիւնով փրկուեցան անոնք, անդրանիկներու մահը եղաւ եգիպտացիներուն վրայ, բայց այն եբրայեցիները, որ հաւատացած էին Մովսէսի խօսքին եւ գառնուկին, զենուած գառնուկին, զատկուան գառնուկին արիւնը քսած էին իրենց դռներուն վրայ, անոնք փրկուեցան։ Յիսուս ալ, սիրելիներ, աշխարհ եկաւ որպէս փրկիչ, որպէս գառնուկ, եւ մեզի համար զոհուեցաւ ու մեզ փրկեց։ Կարմիր ծովի նմանութեամբ աշխարհի ծովը խաչով բաժնեցիր, ինչպէս Մովսէս գաւազանով բաժնեց ծովը, Կարմիր ծովը, Քրիստոս ալ խաչով բաժնեց, ջուրերուն վրայ խորտակելով իմանալի վիշապին գլուխը, այսինքն սատանային գլուխը, եւ հոգիի ամպով քու ժողովուրդդ երկինք առաջնորդեցիր, ինչպէս որ Հին Կտակարանի մէջ կրակէ ամպով, սիրելիներ, սիւնով ժողովուրդը առաջնորդուեցաւ եւ ամպով, այդպէս ալ Սուրբ Հոգիի ամպով Տէրը մեզ երկինք առաջնորդեց։ Օրհնեալ ես մեր հայրերուն Տէր Աստուածը։ Տիրոջ բոլոր գործերը օրհնեցէք, Տէրը օրհնեցէք։ Կամ Տիրոջ, ով Տիրոջ բոլոր գործեր, Տէրը օրհնեցէք։ Չորրորդ տուն։ Այսօր Մովսէսի նման քառասնօրեայ պահքով մաքրուինք, որպէսզի Աստուծոյ քով հիանալի լեռ բարձրանանք, ինչպէս որ Մովսէս Սինա լեռ բարձրացաւ, 40 օր պահք պահեց, ծոմ պահեց եւ Տէրը իրեն օրէնքը տուաւ, այդպէս ալ մենք պահեցողութեան այս օրերը Մովսէսի նման ապրինք, քառասնօրեայ պահեցողութեան օրերը, եւ երկինք բարձրանանք։ Տիրոջ բոլոր գործերը Տէրը օրհնեցէք։ Այսօր Մեծ Եղիային հետ պահքով մաքրուինք, որպէսզի հոգիով աստուածային լոյսի տեսքին արժանանք։ Ինչպէս որ Եղիան, սիրելիներ, երկինք յափշտակուեցաւ, 40 օր պահք պահեց, մաքրուեցաւ, այնպէս ալ մենք ալ այս քառասնօրեայ պահեցողութիւնը ճշմարիտ ձեւով ընենք եւ Աստուծոյ լոյսին տեսողութեան, տեսութեան արժանանանք։ Ով Տիրոջ բոլոր գործեր, Տէրը օրհնեցէք։ Այսօր ճշմարիտ պահքով Քրիստոսի հետ փորձութեան լեռ բարձրանանք, թշնամիին դէմ պատերազմելու, որպէսզի իրմով յաղթենք, Քրիստոսով յաղթենք թշնամիին։ Տիրոջ բոլոր գործեր, Տէրը օրհնեցէք։ Այժմ, սիրելիներ, կ'երգեմ ձեզի այս սքանչելի շարականը, թացա եղանակով, եւ բառերը կը սկսին՝ որ ի սկիզբն փրկութեան մերոյ։ Օրհնեալ ես Տէր Աստուած, հարցն մերոց, օրհնեալ փառաւորեալ անուն քո յաւիտեան, որ ի սկիզբն փրկութեան մերոյ օրինակի երեւեցար մարգարէին Մովսէսի, աստուածային վառեալ բոցով զմորենին անկիզելի, ի նմանութիւն կուսական, ծննդեան օրհնեալ Տէր Աստուած, հարցն մերոց, որ յօրինաք քո գալստեան յաշխարհ, առաքեցեր զՄովսէս ի յԵգիպտոս ազատելով զհին Իսրայէլ արեամբ քարինն խորհրդոյ, որպէս եւ դու քարն Աստուծոյ քո կենարար արեամբդ զնորս Իսրայէլ օրհնեալ Տէր Աստուած, հարցն մերոց, որին մանութիւն կարմիր ծովուն բաժանեցեր խաչին զով, աշխարհական խորտակելով, զիմանալի զգլուխ վիշապին ի վերայ ջուրց, եւ առաջնորդեցեր ամպով հոգւոյն ժողովրդեան քո ի յերկինս օրհնեալ Տէր Աստուած, հարցն մերոց, օրհնեցէք ամենայն գործեարն զՏէր, ամենայն գործընկտեարն զՏէր օրհնեցէք։ Այսօր մաքրեսցուք պահօք քառասնօրեայ ըստ Մովսէսի, զի ելցուք ի լեարդն իմանալի առ Աստուած, ամենայն գործընկտեարն զՏէր օրհնեցէք։ Այսօր ընդ մեծին Եղիայի սրբեալ պահօք, զի տեսլեան աստուածային լուսոյն արժանասցուք հոգւով, ամենայն գործընկտեարն զՏէր օրհնեցէք։ Այսօր պահով ճշմարտութեան ելցուք ի լեարդն փորձութեան ընդ Քրիստոսի, պատերազմել ընդ թշնամւոյն, զի յաղթեսցուք նովա ամենայն գործք դեառն զՏէր օրհնեցէք։ Սիրելիներ, եկէք, կրկին անգամ կ'ըսեմ, մեր անձերուն դատաւորը ըլլանք եւ մեր մէջի մեղքը սպանենք Տիրոջ զօրութեամբ։ Տէրը եկաւ, որպէսզի անով յաղթենք մահուան, յաղթենք մեղքին։ Հետեւաբար, յաղթենք մեր մեղքին եւ այդ ժամանակ մեր մէջի այրի հոգին, խիղճը պիտի հանգստանայ իր աղաղակներէն։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։